Mon district bitor thaka Chenmoho te development laga rasta te corruption bishi thaka dikhi pai ase. Kintu ekta sobse dangor chinta dikhia toh, yate thaka manu khan sobse basic health care bi thik pra napai kena ase aro itu nimite Mon town tak jabole ulai ase. Itu bosti te ekta primary health center ase, kintu health care provider khan regular ahi kena tai khan laga service nadiye. Ahibi itu opor Deep Saikia logote ekta report sabo. Chenmoho area te thaka ekta public property aru state government health department pora banai dia ekta infrastructure moi dekhabo aji story nukua agete. Government of Nagaland Primary Health Center, Chenmoho, Mon District. But apuni video journalist ke moi kobo, itu laga current status dekhabole, primary health center infrastructure iman dangor bhal building, but apuni itu public logote bi moikhan hudi sabo, hoile bi nuhuda agete apuni ke etia moi din laga picture dekhai ase, tate gate te tala ase, duita gate te bi tala ase. To enaka kori kene itu building te manu ase ne nai, apuni khan ekbar nijor guess koribi. First moi aji ekta point yate koi dibole mon ase, Nagaland te infrastructure ase, kunuba kunuba jaga te health department pora ministers khan laga observation te bhal ekta saman bonai di ase, hoile bi yate thaka government servant khan duty ki karne neglect kore, itu upor te itia Nagaland te specially director level te hoile bi nohoile yate kun kun concern authority khan ase, itu khan inquiry kuri kena itu khan ke question kuribole time ahise. Eastern Nagaland bishi din age pora backward, development nai koi koi kene mokhan Ishwar laga blessings aru public laga sacrifice, ENPO leader khan laga sacrifice pichete mokhan FNT paise. But itia FNT jodi pa pichete bi Nagaland te etu full fledged applicable hua pichete bi eneka ekta condition thake, tetia hole government servant khan jodi enekai takhan laga habit thake, keneka Nagaland tu change hobo, nohole keneka Nagaland manu khan facility pabo, nohole bi keneka age jabo, etu ekta dangor question. Moi yate health department laga minister sir khan bi request koribo, apni khan bhal pora banai dise, building infrastructure di ase Mon district te, but yate government servant kun yate deploy hoi kena ase, nohole bi yate kun posted ase, itu khan bi thik thak kam kori kena apni khan ke hosa laga report pathaise na misa laga report pathaise, itu upor te apni khan bi direct monitoring koribole, nohole bi director level te ekta committee set up kori kene hosa bi Nagaland te department khan pora bonai dia piche te bi, doctor rakhi dia piche te bi, hodai bhal pora public welfare te kam korise ne nai, itu ekta janibole mokhan, nohole bi itu upor te apni khan charcha koribole time ekta pahunchi ase. Sob time te department khan laga kotha koa nohoi, sob time te department ke criticize kora nohoi. Aji sabi Chenmoho te health department pora iman infrastructure bonai kene, building iman dangor thaki kene, yate bhal pora doctor khan ahi kene duty koribo nimite ekta atmosphere banai di kene rakhise. Hoile bi public pora bi aji etu kobo, yate doctor thake ne nathake, nurse thake ne nathake. Mokhan request kori ase district laga head, deputy commissioner plus joint director hobi, nohole bi mokhan laga honorable minister sir ke bi mokhan request koribo, grassroot level te at least Mon district te itu khan thik thak hoi kene apni khan logote report pahuncha aru yate kam kora bhitor te difference ase ne nai, itu apni khan bi sabole time pahunchise. Public usor te jabo, yate ki ki complain ase, infrastructure iman bhal dikhi ase, hoile bi allegation hisab te yate doctor, nurse regularly nobohe, aru public tu Mon town te chutu mutu bimar hoile bi tate jabole ulai. To public kunuba ase, to sir, moi apni khan pora janibole mon jabo, aji moi khan Chenmoho te ahi kene hospital kuntu itu dikhi ase, building iman bhal health department pora banai kene itu khuli dise. Hoile bi yate doctor, nurse tu regularity nai koise, aru apni khan chutu mutu dawai pani karne bi Mon ponchibo lage. Ki kobo? Acha, thank you ase. Hornbill TV, itu aman laga pharmacy to le 2022 January 12, etu time te inaugurate kuri ase. Etia tak to hoile eman facility nai, doctor bi nai, aro nurse khan bi nai, dibole laga tu dawai khan, etu medicine khan bi nai. Aji tak eneka ase. Etu karne government of aro aji aha Hornbill TV apni khan etu aman Chenmoho laga etu pharmacy tu kineka develop hobo, etu karne aman koi dia ase, janai dia ase, apni khan government, apni khan kineka kineka hoi kena age jabo, etu plan kuri dibi koina ekdam request pra all behalf Chenmoho general public laga naam te etu koi dia ase. Thank you. Aju yate etu apni khan nurse hobi, doctor hobi, ahile continuously log pai ne napai? Etu to aha to ahai, time time te hoile bi to dawai public khan emergency aha time te eman tak napai. Regularity nai matlab. Hoi, enika regularly napa pra etu to paile hi bhal bri aman public khan tu etu bhabna ase. Etu Pangnyu Phom bi thakibo, etu dawai laga aman laga jaga inaugurate laga kura jaga tu tai pra bi janibo. Etu jaga te tu olop develop tu kurile bhal. Doctor hobi, nurse hobi, dawai khan hobi, ena para tak pothai dile bhal bole aman public tu etu bhabna hi ase. Aru kokai aru ekjon ase, apuni bi etu upor te ki kobo? Aji infrastructure iman dangor health department para bonai dise, hoile bi doctor aru nurse tu irregular ase koise. Apni khan bi kineka dukh pai ase aru kineka apni khan kobole mon ase? Ami khan ki kobo? Moi khan to Pangnyu Phom pra khula piche te doctor bi ahibo koise, aha nai, nurse bi ahibo koise, aha nai. Public ami khan to dukh pra, upai na thaka pra Chantawan pongji kene olop matha bikha laga, khasi laga etu loi kene khai ase. Aji yate ekjon manu ase, ahi kene khulai khula nai. Etu karne yate doctor, nurse khan tu charibi, yate khula khan bi nai manu. Tala lagai kene ase etia bi. Etu karne moi khan public ke olop eneka dukh ase. Koi dile kam ase. Aru doctor khan ke yate thakibo nimite quarter bi banai kene thaka moikhan dikhi ase. Etu bi keneka ase tate? Doctor khan ke ghor bona piche te bi aha nai doctor khan bi. Kun ase doctor bi public ami khan tu najane. Moi khan public najana, moi khan najana para eneka hoile tu kile koi kene aji visit kuribo koina aise moi khan. Aha time te bi khula nai. Doctor aha tu charibi. Etia tak gate khula nai. Aru ekta kotha hunibole, apni khan public usor te ki ki laga information ase ne nai? Etu doctor kunba jaga te attachment hisab te bi nohole yate pura transfer hoise, eneka khobor tu apni khan jane niki? Etu nai, nai. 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 Eneka tu nai. Hoi, doctor ahibo koa ahai nai. Acha. Nurse bi nai. Acha. Kiman manu population ase apni khan? Household kiman ase total? Chenmo te, 2000. 2000 manu te ekta bi doctor regularity nai. Nai, nai. To chutu mutu bemar hoile bi apni khan Mon Town ponche? Mon Town, Chantawan. Aru jodi emergency te critical patient ahe, tetia to ki kore? Upai nai, Mon te jai. Mon te jai. Hoi. Eneka kori kene Mon te jai thaka time te bi besibhag manu mora laga khobor ase ne nai? Nai, eneka tu nai. Direct Mon ponchi kene apni khan treatment lobole. Hoi, hoi. Yate pra Mon kiman dur ase? Obi kilometer. 60, 70 tu hobo? 80 ase. 80 ase na? 80 kilometer. Thik ase. Itu ekta afsos laga kotha. Every time te department khan pura infrastructure bonai dia mokhan dekhe, aru but government servants khan irregular thaka nimite public face kore, aru ekta itu public koa hisab te doctor laga quarter ase, hoile bi tate bi manu nai, aru itu ase ground reality aji laga date te. Ami khan alag alag department khan bi dekhaise, health te aha piche te itu laga ekta scenery mokhan dekhai ase itu ground pura. Aru this way Nagaland te government infrastructure thaka time te bi government servant khan laga irregularity aru tai khan duty ke ignore kora nimite public suffer kore. Maybe yate bi kunuba doctor nohole kunuba nurse Kohima level te, director level te appointed thakibo pen and paper te, but duty to thik thak kori kene government laga salary loi ase na duty te nahi kine loi ase, director khan bi hobi, minister, health department khan bi hobi, aru higher profile officers, higher department te thaka concern authority khan, itu khan tu ekbar strictly sabo lage. Aru moi honorable sir, health laga minister Pawiyang sir ke ekbar request koribo, apni laga department te apuni bhal pora ekta infrastructure bonai dia piche te bi yate irregularity nohole bi doctor khan thik thak noboha laga ekta allegation ahi ase. Itu upor te apuni director level te hole bi, DC level te hole bi ekta fruitful result ani di kene apni laga itu department te manu khan dukh pai thaka bi apni khan bhal pora sai dibo koi kene request kori ase. Aru every time Nagaland te moi khan besibhag time te frequently visit kora time te most of the department tu infrastructure banai diye hole bi tate thaka government servant khan laga irregularity nimite public dukh pai. To itu upor te bi itia concern authority, higher authority thaka khan tu ekta strict action loi kena Nagaland te eneka kam nokori kena thaka employee khan ke bi ekta strict example nohole bi ekta bhal action kote tai khan bi nijor duty bhal pora kore aru government laga kuntu public laga tax pora salary lua aru public laga dukh laga poisa tu revenue te jai kene takhan salary pora itu bi feel koribole laga takhan ekta realize kore, jitu karne etia moikhan Nagaland te pahunchi kene Chenmoho te kuntu thaka health department laga infrastructure iman bhal pora banai dia pisote bi according to public government yate infrastructure dise, health department pora sob dise, hoile bi doctor irregularity aru nurses irregularity hua karne manu khan chutu mutu dawai khasi eneka jukam laga bi fever laga bi lobole Mon town pahunche. Ekta afsos laga kotha ase, department pora iman bhal pora banai dise hoile bi fruitful result eku nai. Ekta manu, duita manu eneka hoi kene doctor, nurse kunuba appointed paper works te thakibo hoile bi yate zero ase. Aru itu laga dukh kiman din thakibo, itu laga suffer kiman din koribo, itu certainty nai. Aru moi bar bar ekta kotha aji koi ase, Eastern Nagaland te ahi kene, itya tu moikhan FNT paise, FNT poa pisete Nagaland tu, Eastern Nagaland specially bishi develop hobo koi kene moikhan laga mindset ase, moikhan bhabana kuri ase. But jodi government servant khan eneka habit te thaki thaki kene itu charibole napare, 10ta FNT ahise koile bi Eastern Nagaland tu ketia bi develop nohobo. Aru itu laga social responsibility buki kene Hornbill TV on behalf of public request kuri ase aru takhan ke bi thanks di ase. At least Hornbill TV ke eneka ekta platform takhan dia aru kuntu public ma yate complain kuri ase, allege kuri ase, concern authority khan bi dangor Kohima te bohi thaka khan bi itu upor te strict action loi kene ekta fruitful result ani dibo koi kene hope kuri ase. To aji Chenmoho te health department laga kuntu infrastructure bhal pora bonai dia piche te bi itu jaga te doctor irregularity aru nurses irregularity hua karne public khan suffer kuri thaka eitu je dukh tu apni khan logote share kuri ase aru concern authority itu upor te strict action lobo koi kene ekta hope kuri ase.